Дзяўчаткі, што вы, як добра, што вы сёння прыйшлі да нас на вянок. Вянок — гэта ж, памятаеце, такі абрад, калі збіраюць маладую да шлюбу, першы вечар. Бачыце, тут вот рутачка ляжыць на стале, мірт, усё, што вам трэба для работы, калі ласка, сядайце. Ну, а хто там ідзе да Пецькавых маладую украшаць? Вось ідзе. Так, наша так, ну пошлите, тады вы сядайце, а вы ідзіце да Пецькавых, там вас ужо чакаюць, усё падрыхтавана, сукенка. Ну, а вы сядайце. Вось, дзяўчаты, сядайце. Зараз будзеце глядзець, як пляцецца вянок. Будзем браць руту, барвінак і па чарзе ўвяваць у вянок. А што гэта за трава? А гэта барвінак, ён таксама ўплятаецца. А што мы будзем з ім рабіць? Ой, мы спачатку яго саўём, тады наш сват яго выкупіць, а пасля мы яго заш'ём у падушку маладой. А чаму падушку? А кажуць, каб галава не балела, ды ўсё добра было. Але, дзяўчаты, досыць, давайце мы песню заспяваем. А молодая девочка, да ходила, блудила, да ходила, блудила, да ходила, блудила, да по ровненьким поле, да по ровненьким поле. Ходила гукаючи, Каменя шукаючи, каменя шукаючи. Камень мой золотесенький, Да каб я цябе знайшла, да каб я цябе знайшла, я б цябе раскалола на дробные дробнюсечки, на дробные дробнюсечки, а на дробные дробнюсечки, девушкам на стожочки, девушкам на стожочки, Сабе младой на вяночак, на золотой перстянечек, на золотой перстянечек. А можна я дапамагу? Куды ж ты? Конечно. Малая яшчэ. Вось калі падрасцеш, тады. Вось, знаеш, даражэнька, вот хай на пачатку сачэ 100 паясоў, 10 абрусоў, 5 посцілак, сувой палатна, вот тады, глядзіш, і замуж пора. І ўсе ж думаюць, гавораць пра гэты замуж, а замуж нялёгка. Ой, девочки, нялёгка. Такая справа, трэба позна легчы, рано ўстаць. Пойдзеш у чужыя людзі, трэба быць вумна разумнай, каб цябе суседкі не абсмяялі, залавіцы не абгаварылі, ды дзевера не ашукалі. Гэтак. А сядзеш есці, будуць глядзець. З'ясі ты многа, скажуць корова. А з'ясі ты мала, скажуць няздрава. Ну, Умыешся бела, скажуць хвастліва. Ой. Не ўмыешся бела, скажуць ляніва. І ўсё ж ты ведаеш. Гэтак жа, у мяне сястра Кацярынка ўжо трэці год як замужам. Ды толькі ў нашай Тонечкі ўсё добра будзе. Ігнатка яе ў абіду не дасць. Ды і цётка Зося кабета добрая, дзядзька Міхась, чалавек дарэчны. Ды і што казаць, уся сям'я толковая. Ну, дай Боже. Дай Боже. Вот, бачыце, ўжо і вяночак сплялі. Вот, будзе што ў падушачку зашыць. Ой, на шчасце, на долечку. Дзяўчаты, чуеце? Музыка, чуеце? Мабыць, едуць! Едуць! Добры дзень у хату! І вам, дзяўчаты, добры дзень. Заходзьце, хлопцы, гляньце, тут дзяўчаты маладзенькія, стаяць у рад, як курачкі рабенькія. І вам добры дзень. Нешта ж ты, сваток, спазніўся. Можа, ты пра вяселле забыўся? Мы цябе пака чакалі, языкі шчасалі. Глянь, яны яшчэ і гаварыць умеюць. Пэўна ж умеем. Мы, дзяўчаты, здатныя, вучоныя, як кажуць, і да танцаў, і да ружанцаў. Умеем і работу рабіць, і вяночкі віць. Вось, то ж мы і прыехалі па вянок. Нам якраз патрэбна гэта месца. А калі будзе вянок харошы, можа, заплацім і грошы. Вянок у нас харошы. Рабілі яго з руты, мірту і барвінку. Натрудзілі ручкі ды спінку. Траўку гэту даглядалі, палолі, палівалі. Віць вяночкі работа няпростая. Шмат грошай каштуе. Ой, дзяўчаты, што там тое траву гадаваць, сидзячы ў хаце? Сонца руту грэла, дожджык паліваў, выйшаў і сабраў. Дужа, сват. Няўжо ж ты будзеш з намі таргавацца? А можа, ты зусім і не багаты? Ой, багаты, сват, багаты. У панядзелак умываўся, у аўторак прычасаўся, у сярэду лыкі дроў, у чацвер лапці плёў. Цэлу ноч вязаў аборы, бо сват наш надта ж скоры. Пятніцу на ногі начапіў, як індык па хаце хадзіў. Ганарыўся, ды аборамі за печ зацапіўся. Паваліўся, вус на лбе набіў, а пра грошы забыўся. От, дзяўчаты языкаты, гэтак ганьбіце вы свата. А між тым у свата кашуля 300 злотых каштуе, а гэткага каптана не ўбачыце ў самога пана. А боты новыя, храмовыя. Ды не адны. О, адныя дома насіў, другія у дарозе змяніў, трэція тут на ганку надзеў, як да добрых людзей. Ой, до ўжо до. Вы на нас не глядзіце, па таляры палажыце. Мо па два. А мо па пяць, будзем весялей скакаць. Грошай маю да халеры. Чырвонцы залатыя талеры адцягнулі кішэні па самыя калені. Падыходзьце, падстаўляйце талерачкі, будуць вам якраз і цукерачкі. Ага, ну давай, падстаўляйце цукерачкі. Опа. Вось вам цукерак, поўны ванзэлак. Гей, музыкі шанаваны, рэжце бубны, ды баяны. Девочки мои, сыроежечки, засолил бы я вас, не мадежечки. Ой, трэба ўжо ісці па маладую, бо тая ўжо ўсе вочы праглядзела, чакаючы свайго маладога. А мы пойдзем з бальшанкамі вянок у падушку зашываць. Не забудься, что уже хотел уже звала вянок. Все, можете идти теперь по молодую. Гарэла сосна, палала. Велем пацяжку. Пад белым велем пацяжку, толькі пайду я за свашку, толькі пайду я за свашку. Молодая девочка, чаму ты такая хорошая? Ці не сонейка цябе нарадзіла, ці не месячык цябе гадаваў, ці не зорачкі цябе калыхалі? Ды не, не сонейка яе нарадзіла, не месячык яе гадаваў, не зорачкі яе калыхалі. Нарадзіла яе мамачка, гадаваў яе татачка, калыхалі сястрыцы ў новай святліцы. Малады Ігнатка, а ці хадзіў жа ты па садочку, а ці выбраў ты сабе кветачку-красачку? Ой, хадзіў ён па вішнёвым садочку, ды сарваў сабе кветачку-красачку, каб цешча пазнала, сваім зяцем назвала. Ну, то добра. Госцікі, давайце, сядайце. Гаспадынькі, нясіце на стол. Бацька, бацька, пляшыце. Ой, ну, добра ж. Дай Божа, да ў добрую часіну пачаць. Хадзі, дачушка, да нас на благаславенне. Благаславіце, бабкі і дзедкі, добрыя суседкі, малыя дзеткі, майму дзіцяці добры век векаваці. Хай Бог благаславіць на шчасце, на долю і на доўгі век. Карыся, дачушка, карыся, кожнаму да ножак пакланіся. Ні старога, ні малога не мінай, кожнаму да ножак прыпадай. Хай Бог благаславіць на шчасце, на долю і на доўгі век. Благаславіце, бабкі і дзедкі, добрыя суседкі, майму дзіцяці добры век векаваці. Хай Бог благаславіць на шчасце, на долю і на доўгі век. Ну то добра. Бальшанкі, дзе нашы бальшанкі? Кветачкі нясіце, ды ўпрыгожвайце хлопцаў. І свату трэба павесіць абавязкова, не забудзьцеся. Ручнік. Вот падайце сюды з вамі завязаны ручнік. Ой, заплач, заплач, Тонечка, заплач, хоць не хочучы. Не да мамачкі едзеш, не да мамачкі не спадзявайся. Свякрова ж гані, мамачка, шкадаваць цябе не будзе. Позна спадачкі палажа, рана работаць разбудзё. Ну, дай Божа ў добры шлях. Коні ўжо запрэжаны стаяць. Збіраемся, калі ласка, выстраіваемся. Завтра с утра детдома. Акуліна немка, танцуй хорошенько, Акулина, ручку дай, мы поедем в чужие.